Аклима? Не айтырыкъма дейим? Зеленчукский районда, ол джанында джашай эди, Ермоловкада, Батчаланы Хамит деб буруннгуладан бар эди. Очень грамотный адам эди ол. Любой затха, орусча да, къарачайча да, Къуран окъууда да бир да онглу адам эди. Аны китабы да чыкъгъан эди, аны кёб азбары бар эди. Джаш сагъатыбызда биле эдик, энди унутханбыз да къойгъанбыз. Танымайма мен, кимди Аклима? Сен таныйма кесинг? Игитде таный эдим. Джууукъму джете эди? Ну, Батчаладан да къарт анам. Къарт анама джууукъ джете эди, хо. Эсингде къалгъан назмусу, джыры? Да, унутаракъ да болгъанма, алай болса да бир назмусун эсиме тюшюрюрге кюрешейим. Бир айтсанг а, джаным. Бир тар ёзенде, мутхуз гёзенде, бир джарлы таулудан туудум мен. Джалчылыкъ бла, малчылыкъ бла аягъыма чабыр бау буудум. Таймай бу халда, къош бла малда, бир аман инджилиб джашадым. Башым айланыб, кёзюм байланыб, кесим кютгенлеге ушадым. Ай заман, кесим кютгенлеге ушадым. Ай заман келди, окъугъуз делле, мен да бу заманны сайладым. Джахил болмазгъа, сокъур къалмазгъа джаш джюрегими байладым. Къурусун байлыкъ, бийлик, буржуйлукъ, къурусун къан ичгенлени яртлары, джашасын тюзлюк, эгизлик, бирлик, джашасын Ленинни мураты. Машалла. Къалай эсли адамса. Мен ма эсимде тутарыкъ тюлем аллай бир затны. Къачан эсе бир окъугъанынгы эсгериб, ма бусагъатда азбар айтханынг ючюн Аллах санга бир уллу саулукъ берсин. Сау бол, джаным, алтыным.